Evo, predstoje izbori, da li planirate da obavite svoju građansku dužnost? Svaki godina je obavezna. Da li ćete obaviti svoju građansku dužnost? Naravno, da ću obaviti. I zna se i za koga ću glasati, za najboljeg. Da, naravno, kao i uvek. Hoću, istok, škola, glasačko mesto broj, ne na koji je. Pa ako budem stigao, obavit ću. Šta drugo? Hvala. Moja dužnost, hoću, neću. Naravno da hoću. Stari sam Šiđan, red bi bio.